wese arafise ubutumwa yaje gukora ngaha kw'isi. Umuntu wese arafise icamuzanye gukora imbere yuko arangiza ubuzima bwiwe ngaha kw'isi. Umuntu wese yaje kuba inyishu y'ikibazo kanaka gihanamiye abantu canke gihanamiye igihugu. Ni gute none womenya ubwo butumwa budasanzwe bwakuzanye ngaha kw'isi? Ni gute womenya ico gikorwa kidasanzwe ubwirizwa gukora imbere yuko urangiza ubuzima bwawe ngaha kw'isi? Abantu bibaza yuko babayeho gusa kugira ngo birire, banywe, barongore, hanyuma bipfire. Umwe wese yahawe ubutumwa yisangije kugira ngo ahindure isi ibe nziza ugusumba uko yayisanze. Ingorane rero zikunda kwibonekeza nuko bamwe ivyo bahamagariwe usanga barabikwefye, abandi ugasanga bari mu bibanza batategerezwa kubamwo. Ni ikintu gisanzwe cyane cyo kwamutahura yuko umuntu wese Imana yamuremeye kuba inyishu y'ikibazo kiriho mu gihe ciwe kandi kw'isi yose. Ingabire yawe ni umutahe wawe, ingabire yawe ni investisema yawe. Ntushobora guhindura isi udakoresheje ingabire yawe. Mana yanje, mugomba ndabivuge gute? Kugira ngo mubitahure neza, reka nkoreshe aya majambo Winston Churchill yavuze. Winston Churchill yari umushikiranganji wa mbere w'Ubwongereza. Yavutse mu 1874 apfa mu 1965. Yabaye umushikiranganji wa mbere w'Ubwongereza ibiringo bibiri, mu 1940 gushika 1945, no kuva 1951 gushika mu 1955. Iri jambo yavuze ryahinduye abantu benshi cyane wamaye inka. Yaravuze ati umuntu wese arafise igihe ciwe. Ati muri uwo mwanya wiwe udasanzwe niyo yitanga agakora ikintu kidasanzwe, yaremewe ikintu kiri unique kuri we, ikintu kimatanye gihwanye n'ingabire yiwe, fitted to their talents. Ati mwico gihe agira ibihe vyiza. Ati birababaje cane mu gihe ico gihe kije kigasanga ntiwiteguye, kigasanga nturi karifiye, kandi wagomba wogorore, kandi wagomba ugira ibihe vyiza. Mana yanje, n'abahungu n'abakobwa tube turitegurira ibihe vyiza, twiyantrene. Ibihe vyiza bigiye kuza wampaye inka. Reka ivyo bihe bize bisange turi nzembe. Iki gihe nico kivamwo iterambere, nico gikorekamwo ibidasanzwe, kuko biba biriko bikorwa n'abadasanzwe. Iki cirwa rero ca mission canke missiology, sinzi ingene mwocita. Iki cirwa cibijanye n'ingabire, iki cirwa cibijanye n'ukuntu two kwitegura mu ngabire zacu, mu mpano zacu. Tugiye guhora tugicisha kw'ishure ry'Abarundi bose B. Kuri Facebook ntikizocako, tuzobereka gusa ko twagishizeko. Iki ugomba kukiraba uzoja kuri YouTube canke naho ube uri mw'ishure ry'Abarundi bose. Tuzogishira kw'ishure ry'Abarundi bose B ivy'imfata kibanza mu kurondera ingene tuzokwita shene yofasha bose. Iki cirwa rero murumva yuko kitazofasha Abarundi bonyene, nico gituma litoguma ryitwa ishure ry'Abarundi bose gusa. Hari igihe tuvuga ibituraba twebwe nk'Abarundi, ariko hari n'igihe tuvuga ibiraba n'ubuzima bw'abandi, arababanyi canke abagenzi atari Abarundi. Voilà, hageze ko twitegura, dufashanye,
dukarishanye. Jewe ibihe vyiza ndavyumva ko vyadushwaye, biregereje, twitegure hakiri kare. Igituma twagombye ko bino vyigwa vyokwama bica ku yindi shene nuko YouTube itagomba yuko ucanganya ivyigwa. Uno munsi ngo uvuge ivya politike, uno munsi ngo uvuge ivya motivation canke uvuge ibindi vy'ubundi buzima. Igomba kuba ufise ikintu bita niche, igomba kuba ufise ikintu kimwe uvuga ko abantu bakagukurikirana kuri ivyo, niho ica ironka ukuntu yerekana ico kintu cawe. No kuvuga ngo ikironka ukuntu igikarasa. Rero ukaba ugomba gukurikirana mwene ibi vyigwa guhera ku ntango. Buragira subscribe ku ishure ry'Abarundi bose B, hanyuma dutangure akazi. Ni gute nomenya ingabire yanje? Ni gute nomenya ubutumwa naje gukora ngaha kw'isi? Ni gute ubwo butumwa no bukora? No kwigenza gute? Ni bande bashitse ku bintu bihambaye bakoresheje ingabire zabo? Intahe zabo nizahe? Amajambo y'ubwenge bakoresheje kugira ngo bashobore gukora ivyo bakoze canke ivyo bariko barakora nayahe? Ibi bintu vyose ndizera neza yuko bizoguhindura bikagusiga urundi muntu. Imana nibahezagire cane. Rero turabahaye kaze muri kino cigwa kidasanzwe ca mission canke ca missiology, aho tugiye kwigisha umuntu wese kwitahura. Vyombabaza cane umujene ataritahura adakwirikiranye bino vyigwa. Nta muntu numwe abaho adafise ingabire yisangije. Ingorane gusa nuko abantu izo ngabire batazimenya canke ngo bagire eforo yo kuzimenya. Iyo umenya iyo ngabire ukayikoreramwo ugakora cane, uba uwundi muntu. Mission, murayibona mission? Dufise mission yo gukubita ahantu hamwe. Murabona ahantu hari umwami? Umuntu wese arafise ico bita jackpot. Umuntu wese arafise ahantu agomba kudoma kugira ngo ibintu vyiwe bigende neza. Kudoma aho hantu rero, iyo ni mission wampaye inka. Ako kadomo tushobora kukadoma utari kurakoresha ya ngabire yawe, ya mpano yawe. Ubwo nibwo butumwa uri kurakora. Ako gapwe ntushobora kukadomako utari kurakora ivyo wahamagariwe gukora, ibijanye n'ingabire yawe. Niwitaba Imana aka kantu utakadomyeko, Imana izokubaza iti mpa raporo ndabe yuko mission naguhaye wayikoze. Abantu benshi bazomaramara bavuge bati ntitwamenye mission waduhaye Mana. Kizoba ari gihe kibabaje cane. Rero kuba tuzi ivyo, kuba tuzi ko tuzotanga raporo ku Mana, imuze tube turitegura hakiri kare. Voilà. Nimwe muragira subscribe, jeme na partage kugira ngo tube turitegura hakiri kare. Nivyo bagenzi. Uraja kw'ishure ry'Abarundi bose B, urafata ikibanza, urafyonda no kuri ka kazahabu. Bambe ka kazogera kugira ngo iki cigwa umunsi wose gisohotse ntikizogusige. Haciye ikiringo kanaka tuzogira evaluation, turabe yuko abanyeshure bakurikiranye ico cigwa, ivyo vyigwa bamenye canke biriko birabagirira akamaro. Icigwa ca mbere rero, icigwa cibanze c'intangamarara cashitseko, ni mube murakiraba. Imana nibahezagire cane.